Lihat say, ini lagi di luar lagi hujan, jadi anjing-anjing jalanan pada tidur nyenyak. Lihat tuh, ini Ireng, itu penduduk baru, Margarita. Nih, tuh, si Seta. Nih, ya dia lagi nonton TV malah ketiduran ini, bapaknya. Tuh, dan itu tuh si Cleopatra tuh tidur nyenyak semua tuh ibu putih. Di situ kalian lihat ada Frappy anjing tetangga, udah nggak pernah pulang. Ireng, Sandi, bos mafia. Tuh lihat, dan itu Rocky, lihat tuh say.